Clame dongje di te to fradi Aron e i siei fîs framieç dai israelits, par che mi fasin di predis. Aron, Nadab e Abiu, Eleazar e Itamar, fîs di Aron. Tu fasarâs par to fradi Aron une monture a part, pe sô glorie e pal so decoro. Tu clamarâs dongje ducj i oms di mistîr, che jo ur ai dât chel don, e a fasaran i vistîts di Aron, che al resti consacrât a fâmi di predi. Ve chê monture che a fasaran: un petorâl, un efod, une manteline e une tonie lavorade, un turbant e une cinturie. A fasaran une monture sacre par to fradi Aron e pai siei fîs, par che mi fasin di predis. A dopraran aur, purpure, viole, scarlate e crem e fîl. A fasaran l'efod lavorât cun aur, purpure, viole, scarlate e crem e fîl rituart. A tacaran dôs spalinis, al sarà tacât tes spalinis pai ors ta pît. La siarpe che e je parsore, par tacâle, e sarà lavorade compagne, e a varà di fâ cuarp cun lui, in aur, purpure, viole, scarlate e crem e fîl rituart. Po tu cjolarâs dôs pieris di sardoni e parsore tu picjarâs i nons dai fîs di Israel. Sîs nons su la prime piere e i sîs che a restin su la seconde, par ordin di etât. Tu fasarâs picâ i nons dai fîs di Israel su lis dôs pieris, cuntun lavôr di picje piere compagn che si picje un sigjil, e tu lis incjastrarâs intune rosete di aur. Tu metarâs lis dôs pieris su lis spalinis dal efod par ricuardâ i fîs di Israel. Cussì Aron al puartarà i lôr nons su lis sôs spalis, denant dal Signôr, par visâsi di lôr. Tu fasarâs rosetis di aur e dôs cjadenutis di aur rût, che tu lis fasarâs a strece, a uso cordons, e tu metarâs lis cjadenutis a strece tes rosetis. Tu fasarâs il petorâl dal judizi lavorât, compagn dal efod. Tu lu fasarâs di aur, di purpure, viole, scarlate e crem e di fîl rituart. Al sarà cuadrât e dopli, lunc une cuarte e larc une cuarte. Tu lu furnirâs cun pieris incjastradis, disponudis su cuatri riis: un rubin, un topazi e un smeralt te prime rie, te seconde rie un turchês, un zafîr e un berîl, te tierce rie une agate, un gjacint e une ametiste, te cuarte rie un crisolit, une cuarnaline e un jasp. A saran incjastrâts in rosetis d'aur. Lis pieris a saran pai nons dai fîs di Israel. A saran 12, seont i lôr nons, picjadis compagn dal sigjil, e ognune e puartarà il non di une des 12 tribûs. Pal petorâl tu fasarâs cjadenutis di aur rût, incoronadis a strece. Tu fasarâs pal petorâl ancje doi anei d'aur, e tu ju metarâs un insom e un dapît. Tu tacarâs tes dôs rosetis chei altris dôs estremitâts dai cordons, e cussì tu ju tacarâs su lis spalinis dal efod par denant. Tu fasarâs doi anei d'aur e tu ju metarâs tes dôs estremitâts dal petorâl, sul ôr par denant dal efod. Tu fasarâs doi anei d'aur e tu ju metarâs tes dôs spalinis dal efod, dongje di li che si tachin parsore de siarpe dal efod. Si learà i doi anei dal petorâl ai anei dal efod, cuntun cordon di purpure viole, in mût che al stedi parsore de siarpe, e che il petorâl no si distachi dal efod. Cussì Aron al puartarà i nons dai fîs di Israel sul petorâl dal judizi e sul so cûr, cuant che al jentrarà tal Sant, come memoriâl denant dal Signôr par simpri. Tu zontarâs al petorâl dal judizi i Urim e i Tumim. A saran sul cûr di Aron cuant che si presentarà dal Signôr. E Aron al puartarà sul so cûr i judizis dai fîs di Israel, denant dal Signôr par simpri. Tu fasarâs la manteline dal efod dute di un toc di purpure viole, e a varà un spac intal mieç pal cjâf, e il spac al varà tor ador un ôr intessût a gucje, par no che si sfili. Sul ôr tu ricamarâs miluçs ingranâts di purpure viole, scarlate e crem e di fîl rituart, e tor ador dai ôr cjampaneluts di aur, un sì e un no. Vâl a dî un cjampanelut di aur e un miluç ingranât tor ador dal ôr de manteline. Aron le metarà par funzionâ e si sintarà a bronzinâ cuant che al jentrarà tal santuari denant dal Signôr o cuant che al jessarà, cussì nol murarà. Tu fasarâs un flôr d'aur rût e tu picarâs cul picjapiere come intun sigjil: Consacrât al Signôr. Tu i metarâs un cordon di purpure viole e tu lu tacarâs sul turbant. Tu lu metarâs par denant dal turbant. Al sarà sul cerneli di Aron, e cussì Aron al cjaparà su di se dut ce che nol va a rivuart des robis santis, che a puartaran i fîs di Israel, par dutis lis lôr ufiertis. Al sarà simpri sul so cerneli, par tirâ daûr il benevolê dal Signôr. Tu tiessarâs la tonie di lin, tu fasarâs un turbant di lin e une cinturie lavorade. Pai fîs di Aron tu fasarâs toniis e cinturiis, tu ur fasarâs ancje baretis che ur dedin glorie e decoro. Tu lis metarâs intor a Aron, to fradi, e ai siei fîs, e tu ju onzarâs. Tu ur darâs la investidure e tu ju consacrarâs par che mi fesin di predi. Par cuvierzisi tu ur fasarâs mudandons di fîl che ur rivin dai rognons fin tes cuessis. Aron e i siei fîs ju metaran intor cuant che a jentraran te tende de cuvigne, o cuant che a laran dongje dal altâr par funzionâ tal santuari, in mût di no cjapâsi su pe cussience un fal che ur costarès la vite. Al è un ordin par simpri, par Aron e par chei che a vignaran daûr di lui.